face, shoulder to shoulder, back to back, younger and older, working together, building the kingdom of God. Mubalik ang Ginoo, muuban ngayon ako, sa langit ng puluyan sa kalan. Dito walay panghilak, walay kamatayon, sa matao puloy ang langit mo. Balay ko sa langit, nagasidlak-sidlak, balay ko sa langit, nagasidlak-sidlak, balay ko sa langit, nagasidlak-sidlak, luyo sa pangalan